Parks Street. La foule des badauds passe, le regard terne. Toujours la même rue où le flegme lanterne s'étire et se déroule autour des mêmes points, dans un ondulement de hanches et de poings. On dirait un ruban taché d'ocre en poudre, de céruse épandue qu'on oublia de moudre, de cobalt et de vermillon mêlés de noir. Sur le gris du pavé, le long ruban fait voir ces ressauts éclatants qui vont en sens inverse. À tous les carrefours, un autre flot déverse, d'autres badauds en queue au sein du flottement. C'est là que la misère en toilette qui ment vient cacher les douleurs et la faim qu'elle endure. Les rires se font brefs et la parole est dure. Le geste préparé s'envole à foison vers les beautés d'antan qui teignent leur toison. Bonjour précis et sec sorti des voix cassantes. Arrêt devant la montre, œillade aux passantes. Tout est étudié, tout est convention. C'est l'heure où les bureaux font leur procession sur le trottoir usé qui double la grande-rue. Bureaucrates courbés à la mine bourrue, petits dactylos revenant au foyer, en quête d'un faux oncle hâte à les giboyer. Ronds de cuir et lagans, les dettes ambulantes, tous ont des voluptés inquiètes et lentes. Le parasite cherche un pactole amical qui le tienne à l'abri du créancier chacal. Fillettes et guenons prennent des airs de reine dans leurs corses guindées qui leur servent de reine. Les séniles vieillards courent les cotillons et en rajustant leurs fracs par gestes tatillons. Les yeux blancs de désir la charpente frêle, ils suivent ardemment le glu des formes grêles. Tous paraissent lassés et baillent sans repos, en s'éluant des inconnus à tout propos, pour se rendre importants et concentrer l'envie des autres qui, comme eux, mènent la même vie. Puis s'en va la cohue, après 5 ou 6 tours, pour revenir demain, après, et puis toujours. Comme les papillons viennent à la lanterne, la foule des badauds passe, le regard terne. Moineau franc, moineau, pour chanter, le cœur plus à l'aise, ta chanson française, fait réglementer bémol et dièse. Car si Toronto n'entend plus qu'une heure, il se peut qu'il meure de ton concerto en gamme majeure. Si, malgré les dits, tu franchis la zone, toute face jaune, depuis l'interdit, s'allonge d'une aune. Un caddie crochu, belle âme d'îlotte, que Berlin pilote, ta juge fichue dans ta voix biglotte. Mais tu ris des lois et chante sans elle, car les méchants ailes, pas plus que les rois, ne feraient tes ailes. Chauvinisme. Pourquoi chercher dans le vieux monde des trésors de prime beauté, quand notre jeune sol s'émonde du trop-plein dont il est doté? Pour vanter leur cime fâcheuse, les Grecs célébrèrent l'Ida. Faute d'avoir vu nos rocheuses, nous avons mieux au Canada.
L'Europe nous parle de fleuves, mais ces fantaisistes ruisseaux sécheraient sous les pierres neuves de nos plus modestes ponceaux. Une vague d'eau laurentienne inonderait ces lits, Ouida, avec leurs rives anciennes. Nous avons mis au Canada. Qui nous parle des Thermopyles et de leurs fabuleux assauts? Dans les fastes que tu compiles, histoire, burine, long saut. Si, parmi les guerrières chères, les Germains eurent Véléda, sachons qu'à pensant vers cher, nous avons mieux au Canada. Cherchez dans toutes les patries, on ne verrait rien d'aussi grand que la splendeur de nos prairies, où le terroir sans cesse rend les soins qu'on lui donne en largesse. Au midi, ce serait dada. Que faire valoir ses richesses? Nous avons mieux au Canada. Au pays qui produit la vigne, vous ignorez le caribou, et pour vos pêcheurs à la ligne, notre goujon serait à bout. Un poisson blanc du Saint-Maurice nourrirait, disons, le borda, sans que cette gloire périsse. Nous avons mis au Canada. Jadis, Espagne eut caravelle, nefs, galions et découvreurs, pour livrer des terres nouvelles à l'appétit d'accapareurs, d'alguazils et d'autres rosses, sans envier cette armada, dans le ministère des drosses, nous avons mis au Canada. Vous évoquez souvent le charme des belles des autres pays, mais les peuples de Londres à Parme en resteraient tout ébahis s'ils connaissaient cet œil de flamme que pour nous seuls Dieu dérida. Même au royaume de la femme, nous avons mis au Canada. Ah, chez nous, mère, sœur, épouse, la femme dérobe du ciel tous les divins trésors des douces, et son baiser au goût de miel rendrait fou le plus grand stoïque qui sur terre vagabonda. Même en galéjade héroïque, nous avons mis au Canada. « 1661. Comme un rameau jauni qui flotte au fil de l'eau, silencieusement vers la traite prochaine, les Wanda quittent la rive au Touachen avec leur canotier étrange de bouleau. Le mouvement rythmé des torses nus s'enchaîne, les avirons clairs forment un long doubleau qui verse dans le lac un rayonnant rouleau d'innombrables paillons que la brise déchaîne. 30 jours ils iront, les portages ardus que hantent le chablis et les rochers perdus ne désarmeront pas la Constance Huronne. L'itinéraire long que la forêt couronne cachemin embuscade au repli du terrain, mais les tribus ont foi dans le lys souverain. Père Franco, quand Dieu voulut rouvrir ses chemins de la terre aux hommes qui cherchaient le royaume promis, il choisit Tolbiac. Les Germains raffermis repoussaient la Francisque et domptaient le Astère. Clovis pria le ciel. Dès lors ses ennemis faiblirent dans l'effroi du glorieux mystère. Triomphateur vaincu, le Gaulois réfractaire devant les fonds rémois vaillamment se soumit. Des siècles de grandeur ont répété ce geste. Les millénaires vont, mais le miracle reste, qui relève la croix et resserre nos rangs. Les berges de la Seine aux rives laurentiennes, la même voix redit les hymnes anciennes.
Les volontés du Christ survivent par les francs. Au maréchal Joffre, si ton pays, que le barbare enflamme, tire hardiment contre l'envahisseur, pour châtier la violence infâme et consoler l'angoisse du penseur, c'est toi qui fus son plus grand défenseur. Reconnaissant nos fières origines, dans l'altitude où, brave tu chemines, notre vieux sang gaulois s'éveille en nous, car tes poilus font nos terres cousines pour protéger la France de partout. Puisque c'est toi que l'univers acclame, dans les vivats qu'il accorde aux vainqueurs, entends nos vœux, ils nous viennent de l'âme, et mon tour pour atteindre ton cœur. Tu refoulas les hordes du traqueur, qui harcelait les libertés divines. Il tombera le jour que tu devines, l'ordangeur dont tu tiens le va-tout, car les poilus sortent de leur ravine pour protéger la France de partout. L'humanité prend ton nom pour dictame contre un César qui fut violateur. Le droit martyr sur son gibet réclame le glaive pur d'un régénérateur pour établir l'ordre du Créateur et maîtriser les guerres assassines. Demain déjà la paix que tu dessines remontera toutes les croix debout, car tes poilus découvrent leur poitrine pour protéger la France de partout. Une alliance éloquemment proclame la foi des preux en un libérateur, et regardant flotter ton oriflamme dans l'idéal et sublime auteur, où plane ton génie inspirateur, ta race altière arrache les épines de son front lourd au milieu des ruines, dans l'avenir la souffrance l'absout, car tes poilus balayent les fascines pour protéger la France de partout. La culture dit pas de quartier, la femme, l'enfant, l'aïeul, fauchés dans la douleur, affirmeront par la force du drame notre vertu qui fait notre valeur. Ô maréchal, il est pour toute fleur une bonté qui de là-haut s'incline sur chaque lys et sur chaque racine pour mettre cesse à ces hideux bagous, car tes poilus arment la carabine pour protéger la France de partout. Joffre, tu vois, notre muse déclame. Elle voulait te dire le bonheur de ces enfants qui poursuivent ta trame dans le couvent de nos frères mineurs. Elle s'arrête. Or le carillonneur priera pour toi quand sonneront matines, disant à Dieu qu'il garde tes courtines et fasse fuir l'Allemand jusqu'au bout, par tes poilus saignent des chevrotines pour protéger la France de partout.